Bọ́kà bàbá èdè mi. Àkíyèsí wọ́n ti dárúkú lè ná ṣẹ̀kọ́ ti bàtà. Inú yẹ̀pẹ̀ yìí la ti wà, kí ni wà ní wà? Àti máa wà sáfà. Yàrá bò náà sòfin fínní. Gbogbo tá a yá jẹ́, gbogbo owó tá a yá ní, gbogbo owó tá a yá ní, gbogbo oyè tá a yá jẹ, á padà wọnú ilẹ̀ yìí. Àti máa wà sáfà yàrá bò náà sòfin fínní. Máa nílé kàní. Àwa àwa ni mẹ́ẹ̀. Máa nílé kàní. Lẹ́yìn kejì. Ọlọ́run máa máa yọ́nú sí oní ọ̀rọ̀ náà. Ọwọ́ adé èèyàn, dá èèyàn. Máa lélẹ̀ kàní yé. Kí ni fún àdúrà? Yàrá mi sì kí nàmó tẹ̀gẹ̀rà. A sì wọ àyè yìí tá a wá ṣe ìdá fún bàbá wa sì dé. Èmi ọ̀pọ̀ bàbá sì dé. Àbẹ̀wò wá sí ìmọ̀. Ara àwọn orin tó jáde lára bàbá Onáyì ló gbé mi débi. Ọ̀bẹ nìkan kan nílá ti kúrò. Máàlì kàní yàrá mi sì kí nàmó tẹ̀gẹ̀rà. Ẹ má jẹ́ àwọn Peter lọ́dún books. Máàlì kàní. Máàlì kàní. Láyìí ni mo kọ́ ní nǹkan kan sísìn mo ka tíra ó wá rí pa ní àgbàlá mo wá lọ wò ó mo dẹ̀ sunkún látàlẹ́ ìdẹ́jẹ̀ pa. Kí la dé? Àbí ọlọ́run ìyẹn tó ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ́ ẹ̀ka téèyàn bá rí bí kìnìún ṣe é pa àmì. Àwọn náà mẹ́ra àpá ẹni ọdá wa ṣé òkòkò ọmọ tí ń ṣe yíyá àmúwá fún mídìí wá yàwó sọ́dà ẹsẹ̀ sàrà fáwọn òkú yẹ ṣàdúrà fún wa nítorí ìkànnì lọ́tọ́rí lọ́wọ́ wọ́n tó ọjà àyè lónìí ìwọ́n náà pọ̀ wá.